はい、やってまいりました。今日はですね、横浜にあるハンズゴルフクラブにの室が新しく作られたので、そこで撮った。あ、これ新しく作られたの？新しく、そう。食べ物や飲み物のオーダーできる。めっちゃいいわ。で、今日なんですけども、はい、この打席でなんとアメリカからコーチが来ていただいているということで、ウィルズ・マレー、ウィルズ・マレー先生です。それで、ショーン・フォーリーの弟子、後継者。ショーン・フォーリーって知ってますかね、皆さん。もうアメリカだともう本当にもう 片手に入るぐらいの。そうですよね。はい、オーランドに普段は。今カメラ持ってるのが僕ら2人を順番にレッスンしてもらうんですけど、はい、So club outside the hands hereAs this changes direction, now it'll be behind and he can keep turning. Right. So going this way for him is going to make it really hard to draw the ball. So if we look at a little background. そうですね。持ち球であったりとか悩みだったりとかゴルフ歴だったりとか簡単な情報でいいんですけど、いただけたら。19ですね。19 years. Playing tournaments now? 今も試合に出られてるし。あ、出てます。Yeah, playing and stuff. プロとしてっていう。あ、まあ、ツアーとかでないですか。持ち玉は結構引っかかっちゃう。打ちたい球はフェード打ちたいけれどもチーピンが出てしまう。はい、そういうバッグフェードを打ちたい。打ちたい。いや、モンスターフェード。 OK、 お願いします。 OK、 なんか打ってる間にあのミスが出るとか、今のは気持ちよかったとか言ってもらえる。多分先生も、あれ多いっすね。 That's the one. OK、 何打った？左から左。ここけどめっちゃ風邪ひける。あ、そう。うん、でもあれ多い。まあ確かに。このバックスイングのところにいますけど、はい、注目していて。一緒やん。あ、満車。There? 満車。If the face points to the ground, it's going to be extremely hard to fade the ball. もうこれ地面にフェースが向いてるときはもう。チピンじゃん。So what I want you to feel for me is I want him to feel like his arms are long and reach, and while this is turning, so I want him to feel like he's really extended, and that his thumbs sit on top of the shaft.Got it. Instead of this way. So the buttons on his shirt and this grip should feel like they move at the same rate. It's going to give him much more room. And then having the club more open there, he'll have so much more time and space. He won't have to rip left so hard to try to make it fade. まあこうやってシャツのボタンとこの手が同じスピードで動く感じを感じてほしくて、それでシャフトの上にこう親指が乗っていれば、前みたいに今までみたいにこうすっごい一生懸命左にこう切りに行く攻撃をしなくても、まあ球は右に切り始められるんじゃないかっていう見解です。So arms long, 腕を長くして胸を回して、I want to see toe up like Justin Thomas. Justin Thomas みたいなバックスイング。Right, you know, so Justin Thomas. Right. Every time, that's what he needs to do. まあ、ああ、こうフェース角で上げていくとか。Face, I want to point that way.まあ、フェースはあのこっち正面に向くような感じ。頭は上。So just some back swings now。まあバックスイングだけちょっとお願いします。まあ、通訳いるの？いや、いる。いる。Doesn't need a hit? Nope, don't hit, just back swings。打たないでバックスイングだけ。So tell him just to keep doing that there。もうそれ何回かお願いします。Okay, so now tell him keep his head on the ball.And go, all the way, まんま and go all the way to the top for me, like 50% speed. で 50% ぐらいのスピードで振ってみてください。Yep. Really slow backswing, like slow motion. もっとスローモーション的なバックスイングで。Okay, one more, and tell him keep his head like on the ball. ボールをずっと見たまま素振り、今と同じ出力で大丈夫です。シャット。So here, very good, very neutral. Really liking how that's moving. And then from there, I'm liking that. So everything kind of stays that way. From there, it'd be much easier for you. Okay. Right? So big thing for you, long arms, thumbs on top of the shaft so that the face is more neutral. And then from there, I think everything will be much easier for you to make sure you hit that little drip of it. Right? もう最初と同じですね。こう手は
手を長く使って親指をシャフトの上に乗る感覚でバックスイングして、もうあとはそこからは普通に打っていいよって言ってます。いい音したけどどこ行った？ワンピン右ぐらいです。ああ、ちょっと切れてます。まあ、風でちょっと相殺されちゃってますけど。今めっちゃいい音したよ。今めっちゃいい音した。オッケー。そう。あ、この数字見てもらえますか？今までにない感覚だった。今までにない感覚だそうです。Okay. So good path. パスはちょっと左に来れてるので、まあいい軌道ですよね。And then face will be open to the path. で、face to pass もオープンなので。Right. So from here, what you can look at if I get this number. What do you think I can get it up? 何番や？Spin access. あ、こうやってデータを見ながら。でみんなスピンアクシスが It's on bottom right. まあ、プラスになってきてるので、まあ、フェードしてるよね。This number you always want to see positive. Okay. まあ、この数字は必ずポジティブ、まあ、右に切れてるってことなので、これはポジティブがいいよね、プラスの数字がいいよね。And path around zero or a little bit to the left. まあ、パスはゼロ近辺にキープしておきたいけど、まあ、どちらかというとマイナス方向に、はい、フェード落ちたいならね。Make sure those are in line. Everything be really easy for you. まあ、そこだけインラインであればもうあとは簡単じゃないかな。強くいらねえだろ。 Ask him what backswing feels like. バックスイングがどう、感覚がどう。いや、もうめちゃめちゃ開いてです。 Yes, really open. Okay. Yeah, yeah. Yeah, to him it'll feel crazy open. いいですか？いいんじゃないですか？なんかフェーダーっぽい。お、フェードしてるわ。ナイス。There it is.まあ、今の軌道が2度左でフェース2パスも 1.4 度右なので、まあフェースも軌道に対しては開いて当たってきてますし、スピンアクシスも 3.5 右に傾いてくれてるんで、先生は感覚としてはいいっていうふうに言ってます。うん、こんな変わるか。手元が浮いてると思わないですか？インパクトで、インパクトで。 He's saying that his hands feel a little high at impact. Do you feel that or not really?With the, I like where the path number's at, so I don't really think it's getting too high. If they were starting to get high, you'd probably see face shut to the path. 多分先生としてはあんまりそんな感じてなくて、手が本当にめちゃくちゃ浮いてきたりとかしたら、フェース2パスが左に閉じてくると思うから、そういう風には見えないんで、多分大丈夫じゃないって言ってます。あ、です。Yeah, so that was a 5-yard fade. Which 今の5ヤード、5ヤードぐらいフェードしてるよって。Very good.There we go. トップの時のフェースの向きが上向いちゃってる。 So that's the one he's not gonna like. Right. 今のはまあクラブパスが 0.3 度右でフェース2パスが 2.6 左に向いてるっていう感じです。もっともう開いて当たるぐらいじゃない？フェース。意外とね、okay. フェードしないから。なんか先生ひらめいたっぽいです。So this was step one. So tell him now make a backswing for me. 今バックスイングを作ってください。Now, I want him to get his eyes out of the shot as fast as he can. ボールを見ないで、なるべく視界をターゲット方向に持ってってください。There. Whoa. Dustin. Yes. Yeah. Man, Dustin. Oh, いいボール。今は多分フェードしてるっしょ。風右から来てる。Ask him how that felt. 今の感覚はいかがでしたか？まあ、いい感じにフェード打てたなと。今いいですね。お前、英語で言えよ。It felt pretty good. Yeah, yeah.英語で話せよ。So, Justin Thomas, Dustin Johnson. もうライダーカップじゃないですか、もう。Justin Dustin で。Justin Johnson。Justin Dustin。Justin Dustin、Justin Dustin。Justin Justin Dustin。これは結構むずい。こう。Tell me move that ball just about a ball more forward. ボール一つだけ左足寄りに。ずらしてください。Yeah, so that'll help him start a little more there, and then he can swing left to the ball. そうすれば、まあ、打ち出しをちょっと左に持ってきやすいし、左に振りやすくなるから。Justin Dustin. Justin Dustin. Justin Dustin. Oh! Hey, nice! いいね。いい。今めっちゃいい。これでいいの？ボール見なくていいの？いや、見なくていいでしょ。いつも。先生のトラックマンの数字がすごく納得いってるそうで。Good. So, very good, very good, very good.
So this is a big fade, yeah. But when you practice, you need to do this all the time. Okay. And then everything will be quite neutral. And then from there, you can just use ball position for flight. So Justin? Yeah, Justin. Okay. I got it. Then, ちょっと、やっぱ綺麗にしたいじゃん、スイング。ダスキーも言うよ。大げさにやるってことですよね。そうです、そうです。まあ、カードも、まあ、なるべく練習場では多めに作って、はいはい、まあ、そうすればコースに行って、まあ、ボールポジションで、まあ、球筋をこう、ちょっとフェードを抑えたいんであれば、多分、右足をずらして、フェードをもっと消したいんであれば、左に球ずらせば、はい、あの、球筋は結構コースはやってれるよね、っていう感じです。ジャスティン？ダスティンで、綺麗にフィニッシュを。ダスティン、ダスティン。ジャスティン、ダスティン、ダスティン。ダスティン、ダスティン、ダスティン。シャラ。掃除もしよう、ついでに。ジャスティン、ダスティン、ダスティン。ジャスティン、ジャスティン。おお、すげえ。どう？こう、いいね。あれ、めっちゃった方がいい。すげえ。そう、止まらない。これがなくなる。体止まるぞ。How do you think that? Yeah, he likes it. He beautiful. Likes it. Yeah. It's positive. Yeah, yeah. No, Shota and I were just talking about when we have to bounce. So, okay. Shot だからもう体回していかないとオッパピーになっちゃうから。Justin, Justin, Dustin. Oh, oh, めっちゃいい。Mm. 音がいい。音がめっちゃいい。They like it. They like it. They're saying it sounds nice too. Mm-hmm. The content. やるね。やるね。トム・クルーズやるわ。ジャスティン、ダスティン、ダスティン。案件来るよ、ダスティンから。でかいよ。ダスティン。あ、やばい、今。いや、けど、悪くないよ。今見ちゃった、俺。悪くない。やっとフェーラーっぽい。今のでクラブパスが4度左で、フェース2パスが 5.7 右なんで、スピンアクシス 8.2 度右に傾いてます。でも今、カーブがノーマライズかけてると 12.5 ヤード。カットしようとしなくていいんじゃない、勝手になりそうじゃない、その前向いちゃえば。カットしない、カットしないで前向いちゃいな。Yeah, if he can hook it from here, good luck to him. Justin? あれ、それやりすぎじゃない、ナイス。これやばいわ。いや、なんかシャンク…シャンク先生の中でもそんなになんかやばいって感じではないと思います、なんか感覚的に。 That wasn't as bad as he thinks it is, right? No, no.As long as the ball for him is not curving left, he's going to be fine. もうボールが左にも入ってこなかったらもう大丈夫だと思うって言ってます。それだけっすか。なんか、けどやっぱトップの時に。And tell him if he doesn't want to see that start to the right so much, ball position forward. で、あの出球が右がもし本当に嫌なのであれば、ボールポジションをもう左足寄りにずらしてくれば、まあ、左に打ち出しは持ってきやすいので、それだけで多分打ち出し右のミスは消せるんじゃない。So three things: ball forward.Justin, Dustin. Three things. Yes, yes. ラッパーやん。ラッパーがいるよ。ラッパー。やばいよ。ボールを左に置いて。リョフカルマいる。アメリカのリョフカルマ。そろそろ流木持ち帰る。Justin, Dustin. おお。あ、これ風だよ。うん、多分まっすぐ目だと思う。うん、全然いい。そうですね、今のフェイス2パスも明らかに右なんで。はい。I mean, the face path is right. That's perfect. That's perfect. Perfect. Take back のシャットはマジ気をつけた方がいい。That's actually completely perfect there. うん。トップでもこうなるとさ。ああ、今のいい。いやいや、トップはフェイス上向いてない。あれはそんな状態で。帰っちゃう。まあクローズなだけじゃん。He says he feels like he flipped that one. Yeah, yeah. More Dustin. ああ、もっとアプローチもそれで言ってほしいよ。はい。ホワキン。ジャスティン、ダスティン、ホワキン。おお、いい。これいいね。いいね。めっちゃいいわ。今のいい。俺じゃなくていいんだね。いいよ。ああ。Very good. Very good. Very good. Yes. So three things: ball position, Justin Thomas, Dustin Johnson. Yes. 三連続。来た。これです。
これでもうチーピンはね。He's saying that he won't duck hook it anymore? No. おぉ。簡単だった。簡単だった。ボール左に置いて、Justin Dustin。うん。これ確かに、ボール絶対見てるとチーになるよね。うん。Good work. Very nice job. Nice swing. Ah. Yeah. I'm going to Orlando. Yeah.Call me. Yeah. どうでした？いや、今までにない発想だったね。ああ、ボールを見ない？ああ、すごいです。日本人にはない人みたいな。ああ、そうだね。ない。日本人にはない。なるほど。あ、そのボールを見ないって。いや、あんまりこれも教えてもらったことなかったわ。嘘。あやちゃんめっちゃ言ってるよ。めっちゃ言ってるよ。ほら、あやちゃん怒った方がいいよ。ほら、めっちゃキレてる。放牧状態にするとこうなるからちゃんと取り締まって、うん、びっくりしたね。ウィルは日本でなんかコーチングやるんですか？オンラインなんですけど。あ、はい、オンラインなんですね。これからオンライン中心で、まあちょっとライブではないんですけど、動画を送っていただいて、それを、何をしたらいいかというのを送り返す。なるほど。はい、受けたい人はぜひクリックしてください、ちゃんと。はい、良くなったでしょ、来年。いや打ちないけど、あれだ、本当に良くなった。ドラゴンにも通じるあれじゃん。違うんだ。分かんない、分かんない。いや、もうそれ落とし込むのがめちゃめちゃ難しいと思うけど、まあそういう風に打たないとダメなんだろうなとは思ってるから。でもテストへはまあ一歩近づいたかな。いや、マジで。じゃあ通ってほしい。俺はマジで通らねえから。目から鱗です。目から鱗。アイズ、フィッシュ。There's like a phrase in English and Japanese. It's called 目から鱗。It's like, I'm very surprised. It was eye-opening, actually. Yeah. 僕もね、かなり変わってる。もう、チーピンなくなる。見えなくなる。見れなくなります。これから、YouTube。本当だね。ちゃんとやってよ。ちゃんと。妻から許可いただいたので、オーランドに合宿します。英語で話すな。Perfect。Welcome。やった。Anytime。ありがとう。Anytime。ということでね、ビル本当にありがとうございました。ありがとうございました。Thank you very much。Thank you。ありがとうございました。Thank you guys。